Anŭn anai met wa, tơlơi ba tơ ih ƀuh, lŏn čar Thái anai dŭm pluh thŭn mơ̆ dŏ mơ̆ anai, anŭn, kâo rai mơ̆ng 2018. Truh ră anai anŭn 2019, 2020, 2021, truh ră anai 2022 anai lĕ. Hmâo jan hlip tŏ mơ̆ng mơnuih Việt Nam ta rai čar Thái anai thŭn blan anai yơh, angin jan lu yơh anai, met wa. Biă mă lŏn čar Thái anai tleh mơ̆ hmâo tơlơi angin jan lah. Ƀu hmâo anai ôh, lu biă yơh, biă mă yơh. Anai mơi pơčrang kơ ih anai ia, đĭ ia, đĭ gơgŭp sang anai. Anai met wa, pơblang anai. Ia gơgŭp sang đĭ jih. Čar Thái. Anai amĭ ama ayŏng adơi plơi pla. Ƀuh. Bah, jan wah. Sai wah. Anai kâo kuai mơ̆ng dlông anai, kiăng tơ ih ƀuh mơ̆n mă, ayŏng adơi plơi pla. Anai, yơh, ñip gơnam jan, ta anai, anai blan. Ta Việt Nam ta hlĭm mơ̆ Việt Nam ta. Việt Nam ta hlĭm mơ̆. Hlĭm yơh anai. Anai ñu mơsĕ ñu kiăng tơ lŏn čar Việt Nam anai, anai ñu hmâo hlĭm čar Thái, čar Thái yơh hlĭm biă, ƀu hmâo hlĭm ôh kơ. Ƀu hmâo yơh jan anai, tơ thŭn anai yơh hmâo jan, yơh hlĭm, yơh hlĭm sang, hlĭm sang yơh. Kơ mơi dŏ anai hŏ ih lip ôh met wa. Kơnơ̆ng ñu ƀuh đĭ mơ̆ng kơdư anai. Samơ̆ sang arăng dŏ gah kơdih ñu yua anŭn wăt mă đơ, gah Bơ Mưn. Laih dơ̆ng gah wăt Sĭn Keo dih. Laih gah anŭn lu dih ih ƀuh ayŏng adơi anai plơi pla ta yua mă bruă ia lip lan anŭn yơh. Anai met wa. Ƀu mơi dŏ anai. Yan. Anai hrơi anai, hŏ anai či biă pơngiao mă bruă mă đĭ samơ̆ hmâo yua jan. Tang jan mơ̆ krang mơ̆ anai brơi lăng ană ƀôn sang ta ƀuh anai hơdip čar Thái, sang ñu mơsĕ anai. Anai Việt Nam ta đưm dih anai, anai dŏ hơnai, anai dŏ tui lĕ sang Thái, sang Thái hiam. Anai mơi pô anai dŏ čar Thái, anai mơi pô dŏ sang Thái, dŏ čar Thái, anai mơi anai met wa. Ih ƀuh yơh. Anai ayŏng adơi anai dŏ plơi pla, lui sang anŏ, lui plơi pla, rơ̆ng găp čar Thái, sang ñu jum mơ̆n. Sang thuê, sang anai, apah mơ̆n sang pô jing, sang apah đôč. Anai sang gơ̆ Thái anai. Anai met wa. Anai yơh, hơdip ană ƀôn sang ta, plơi pla ta. Dŏ čar dih, dŏ čar dih, dŏ pơ Mi, ngă hlŭn Mi mơ̆n. Dŏ čar Thái, thuê sang Thái, ngă hlŭn Thái mơ̆n, mă bruă ta hmâo prăk. Anŭn kâo ƀuh lu ayŏng adơi ta ruă ruê lĕ mĭn lĕ nao čar Mi yơh, mă, dŏ čar Thái, mă, kơ dih hnăm tui ôh met wa. Pă dŏ pă nao hmâo bruă mă mơ̆n hmâo tơlơi hơdip. Tơdah hmâo bruă mă lĕ nao brơi dŏ, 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 dŏ đač sang. Tơlơi huă ñăm ƀơ̆ng, hâo ih arăng phai đôč. Brơi ih ƀơ̆ng đôč đač yơh. Pơ sang dŏ, arăng brơi mă ih dŏ đôč. Ih dua hrơi, dua hrơi hŏ ôh, arăng brơi. Samơ̆ ih dŏ amăng thŭn, amăng blan anai ñu, ƀu hmâo pô hlơi ôh, kiăng tuh brơi kơ điện ih. Tla brơi prăk lian ih rơbat. Lĕ ia sang ih arăng brơi đač hmâo ôh. Ih khŏm mă bruă kah hmâo bruă mă kah. Yua anŭn ayŏng adơi ah. Anŭn lu ană ƀôn sang ta dŏ jrôk lian, tui hăng biă mĭn ñu lĕ, ñu lĕ kơ ană ƀôn sang ta, ñu mưč mač ayŏng tơwơl adơi, plơi pla ƀu krŭ, ƀu thâo khăp lŏn čar hiư̆m ñu lĕ. Những người lười biếng ñu lĕ chạy trốn nước ngoài, không làm mà đòi có ăn ñu lĕ kơ ta, ƀuh yơh. Samơ̆ hiư̆m pă, ană plơi pla ta dŏ čar Thái anai, sang pơmă soh sang thuê. Ha blan la, tơlơi anŭn, ha blan la hmâo dŭm pluh triệu, dŭm pluh triệu kơ hmâo, tơlơi 1 triệu dŭm. Ha blan, đĭ sat yơh anŭn. Anŭn met wa. Anai anŭn, phŏng anŭn, anai anŭn Phú Yên ñu anai dŏ đih yơh. Ñu ƀơi anăm ñu pĕt yơh. Anai met wa. Anai văn phòng mă bruă anai. Anai ñu dŏ pĕt anai. Anai ñu ƀơi anăm tah. Anai, anai. Pap ñu anai. Lui sang anŏ, lui plơi pla yơh. Đih tơwen yơh, kah ha, mơ̆n. Pơ anai hă? Pơ khŏng mơ̆n, pơ anai, anai klŏm dêh dong. Anai lăng amĭ ama ayŏng adơi ƀuôn sang khăp ing. Anai, dŏ mơ̆ng pha mơ̆ng gŏp ta, anai lĕ, hơjian anai klŏm dêh lĕ. Anai, nô ñu anai. Ñu ta kiăng rơmô dah Việt Nam ta anai ta kiăng rơmô met wa. Anai lĕ ană klŏm dêh lĕ ñu. Dêh kơ anai kơ pơsah hă dêh. Ngor kơ dêh, dêh Thái kơ dêh ta dêh. Anai, met wa, plơi pla ta dŏ čar Thái anai, ih ƀuh. Hơblan đa, ta lĕ 2000, 2000 anŭn prăk Việt Nam anai hmâo 1,4 triệu met wa. 2000 Thái 1,4 triệu hơblan. Đơ sat anai anŭn. 2000 anŭn. Đa lĕ dua klâo ƀâo pơ anăp tih. Samơ̆ mă bruă Thái mơ̆, mă bruă đa kih, sa đa kih, ñu yua biệt thự, pơ Việt Nam thâo mơ̆ biệt thự pơ Việt Nam tih anŭn. Pơ Thái anŭn lĕ yap biệt thự. Sang tao yơh lĕ mă. Việt Nam anŭn kơnơ̆ng hyu mă bruă, dah mă jơlan, mă jơlan, dah mă bruă sang, sang dah Việt Nam samơ̆ pơ anai ñu hmâo kih, pơh jơlan dah met wa. Hmâo bruă mă mơ̆. Đa kơ ƀu thâo phôn, ta lĕ hmâo mă bruă đa mơ̆n tha lĕ hyu pơh kih jơlan, hmâo prăk mơ̆n. Samơ̆ đa lĕ mă bruă pơdŏp mơ̆ kăn brơi công khai lĕ mơ̆ yua hơget lĕ. Čar Thái anŭn lĕ tui hăng mơi dŏ pơ anai anŭn mă ƀing mơnuih UN, mơnuih Liên Hợp Quốc. Kơnơ̆ng ñu wai yơh. Tơdah công an ƀuh ih mă bruă lĕ jing ñu phak prăk anŭn. Yua anŭn met wa, anŭn tơnap ƀơi anŭn, ka hmâo tơlơi rơngai ôh jing. Anŭn, dah ih ƀu mă bruă hyu thâo djăp prŏng, ƀă prăk ƀơ̆ng, prăk sang lĕ. Prăk ƀơ̆ng hmâo, anŭn pap ñu, anŭn asơi huă, anŭn hmâo arăng brơi. Ƀu prăk tuh sang dong. Dơ̆ arăng djru mơtô ñu prăk ih, mơtô ñu sang ih 2000. Ñu djru tơ 1000, ƀu 1000 ih tŭ tŭk ih pô anŭn. Anŭn lĕ met wa. Ƀu hmâo tơlơi mơak ôh mơi dŏ čar Thái anŭn. Anŭn mơ̆ng anai kâo bơni ayŏng adơi plơi pla khăp ing ih kơ lăng tơlơi video kâo mơi pơdah anai anŭn čar Thái anŭn hmâo hơlim hơjan, ia lip. Rŏng anai, ih ƀuh klă. Anai pô sang anai. Ñu mơ̆ mơnuih Việt Nam anai, ri pô sang anai čŏt ao mriah mơ̆. Ñu anai. Kâo kơ lah čơrang ƀô̆ ñu, kâo čơrang ƀuh. Čơrang anai đôč ayŏng adơi.